Ninaenda temba shikwembu mabazo au hivyo seikuza librembu itoka na Johnny Galiani hakuna muda teto langa bana wela bini Saluti, pendendo futhi gaming. Kengena turishivre mina kuza mchanga kazi mina ungena lwandla umantu udanzela tipura. Ungani mita noma yina maraicho nani. Pendendo futhi gaming. Mushtiva kuna ngwina kumweli khali loko na lwe. Nesabao menele internet aimbela loko na aimbela ngoma loko na. Ya loko na lwe. Ya refla boy ngali khali mushtivako. Nasabao wanu loko ranza kahle kahle ranza peace. Awumeleleli kungali khali mali mangandlula la ngaza ahlelisa Range Rover kona avula leswaku yena kahle kahle anga mana afamba hi minenge kahle kahle na marina na peace kahle kahle wonto swin'we leyini awumeleli loko na lweyi Mr Bao a tlanga ngoma refla boy la ku vatari lava nga bohanga muxivaka na n'wina ne refla boy a swi vonile swina loko na lweyi Mr Bao a yimbela ngoma yena vona swi mi tsakisile loko a ta vona artist ku fana nje Mr Bao artist mkulu wa le Mozambique artist mkulu wa la Africa ata endla swa ku ata yimbela ngoma yena a gama humelela refla boy kahle kahle a ti kota ku bonga ku ti veka hansi nje wanuna wa mchangani a tsala marito ku fana nje la Music isoma isege vatarila va nga biwanga kokwani. O meu muito obrigado a todos que têm mostrado carinho e zelo pelo meu trabalho. A palavra de ordem é que temos que deixar o passado afundar para que o presente e o futuro tenham espaço e só assim iremos nos unir para vencer as batalhas que nos vieram pela frente. Unidos somos fortes, divididos somos fracos e vulneráveis. Alwe refla boy mashaka nga tsala marito ku fana nje lawa a pfumelaka swo kahle kahle yena a nga va khuluma ku biha a endli a behave hi ndlela yin'wana ya ku yi nga tsakisi Mr Bao wa vona mara kahle kahle swo wa swi tsakela swa ku a vona Mr Bao kahle kahle a yimbelela ngoma yena a tshika leswi a swi nga ndlula va ya phambeni va vona swilo swa nyuwani va huma leswa khale va landzela muchuma nyuwani kahle kahle a loko va divided va weak mara loko va hlanganile va strong mi swi tivaka be n'wina a vanhu va nga hlangana va strong hi ntambu va nga hlangana hi nyimpi ya kona mi swi tivaka loko eka age ya ku fana nje loko nje refla boy na Mr Bao a swa ha lavi za u famba u vona gowa swo karhandzi karikani a ntirho wa wena u fanele u focus ka swo hi ntama nqondo wa wena ku u endla mali u tshama ni family ya wena u tsaka u vona u tsaka ni vanghani u tsaka ni vanhu lava va nga kusuhi na va ku rhandzaka wa vona u swi tivaka mbe wena a wu tomi letani vhele swa ku kahle kahle loko swi vona swa ku a makwenu kumbe rirhandzu loko mi tlherisela rirhandzu hayi ku u tlherisela hi mona mi swi tivaka mbe n'wina laha ku marito ya refla boy la nga makhuluma kumbe ku tsaka u na kumbe ku wa ma appreciate loko Mr Bao leswo Mr Bao a nga yimbela ngoma yena and wa swi tiva swo kahle kahle refla boy munhu loyi a nga mi khuluma ku biha mpumba wu loyi a endla hinkwaswo wa vona a tlhayiva tinghoma ta yena wanto swi ku leyi vataketa vangwepe vatarila vangabiwanga papa. Hello Mata kagaza ndoma gaza studio loko ndawona ndachana na mwana madala mahala mwana madala Auloy kakaza auloy kakaza auloy